Bego age ju janang Bhogoban Buddhore, sei poredi ju janang Dhormo aro Sanghore. Ega sitte ju janang didinba, pogodang gorong ekkini dhormo hoda hoba. Ecche Sajek Roloimon Bolgi Bono Biharot pach barokke siji kothin sibodanot poidene jidukko hai duttun eccho sroddhaban dayok dayika ba upasok upasika. Hitte ecche tumi ecche punyo holabot toma je jonmo jonmantore okusol pap gora jeye ba janine janine pap kormo gora jeye, se pappanire, se pappoi je poran bola sari baje dukko pai, se dukkanire tole pelenei je punyo eccho jonmo jonmantore, kolpo kolpantore ba bottomane punyo eccho, se punyoni loi olode suk santi nirapotta pebatte tumi je ecche punyo holabot eccho. Seitte lokik jara gini pondit ekkan hoda hoi jeyon, tara hoi jeyon Bangladi age ekkan kobir bhasha. ফুল ফুটে ঝরে যায় দুনিয়ার রীতি, মানুষ মরে যায় রেখে যায় স্মৃতি। Phul jemon phurile juri jai hamakkai, iyen tar olode niyom, baredi sudom. Thik siyeni manujo songsarot jonmo lole tara omor noi, tara chirosthayi noi, tara mori jannoi. Mori jannoi ei songsarottun. Hintu tara mori geleyo tara ittei olode diyen jinis pittimi bugot sriti sinno oi thai, Changma hodai nijeniyo te jayo. Jara koromphol biswasi, porokal biswasi, gini pondit, tara songsarot olode goman tara nijeni rage jannoi. Ar jara murkho, porokal obiswasi, harap, dusto, faltu manuj, tara songsarot dojogan tara rage jannoi. Thik siyeni ei Changma jador moddheyo poille jemon olode Kalyan Mitra Bonobhante, te age sibor dan gorana iyede sigi jeye. Te se Buddho songsarir moddhe olode 2500 bojor agenni Buddho jekke jeda elo, sekkene Punyoboti Visakha te ei kothin sibor danan guri jeinei ecche ami dayok dayika bhikkhu songho milinei je kothin sibor danan ayojon gora jai, siyan har obodan? Ekmatro Punyoboti Visakha te guri jeye hinitte ei tara idot tulinei, ei tar riti sudome, ei din 24 ghontai ben bajinei ben murinei kothin sibor dan gora jai. Iyen olode Punyoboti Visakha tar obodan. Te je age, te nei. Te ei pittimibot age, te manob bhubonan nei, te hudu age, te agede olode ugure sorgot agegoi. Ei se Visakha te manob bhubonan no teleyo, sorgot teleyo. Te je 2500 bojor agenni kothin sibor dan guri jeye. Ecche prai hon age guri jeye se Visakha, se kothin sibor dan poran bola manobe sroddhaban upasok upasikai tara se punyo haman guri jadon. Orthat Visakha aro idot tulinei. Ei sinitte jara geni pondit oba tara songsarot olode goman tara nijeni rage jannoi. Te se poredi Changma jadottun siyan jeyegoi Kalyan Mitra Bonobhante. Aro ei je dhormoan Buddhist Changma tara dhormoan jekke aro eyon pap punyo hi, gom bojong hi hobor no padon, dan dhorom hi hobor no padon. Hub hosto gurinei Kalyan Mitra Bonobhante jekkene te sromononiyo bhikkhu oye, jara bidire 12 bojor song gyan sadhona gurinei te je gyan peye, ei se dhormo podang gotte, podang jekke guri jeye, te aro te se por por olode ei kothin sibor dan gorana niyom niti hikke guri gore, te olode siyen dege jeye. Aje siyen tar sriti sindo, Borahan teke 12 salot porinirban jeye. Aje tar sriti sindoyo ejo thei jai oi. Ar jara loukik bhabe olode tarayo goban rage jandoi. Jemon Changmar moddhe aro sadok moddhe nang rage jeyon, honna Sibchoron. Tarayo ikko ikko olode tara sadok, Sibchoron, tara Changma jador moddhe tarayo ekkan nijin rage jeyon, sadok Sibchoron, diyen labi. Ta jeda bada sorgo diye. Ar sadok moddhe hitte bogi tarayo nang rage jeyon, tara sadok. Te ar thik siyenni olode nang rage janno, jara olode poroka bichchej goron, kormo bichchej goron, ei tara. Aro sutro pitokor moddhe jemon pa jai, hoile sutro hole mole Onath Pindigo nangan hoi pore. Darir moddhe srestho dan Onath Pindig nang. Se srishti tuli di jadabon hiyongan. Se Onath Pindige te 2500 bojor agendi teyo Buddho ekonisto upasok Srotapotti margo phol. Sei Onath Pindige 54 koti tenga horoj gurinei Jadabon Bihar tuli di. Te tuli di sei hoda ejo Tripitokot sutro boiyot. Poille jekke sutro hobo, age ta nangan hoi pore. Visakha Purborong Bihar dan gocche, 27 koti tenga, 27 koti sorno mudra horoj gurinei aro Bihar koti sibor dan gocche. Ei senni geni pundi manji tara ei songsaro bugot gome dage jannoi. Ar jara bojong manuj, harap murkho manuj, tara olode harap para age jannoi. Harap para age jan jemon honna, siye Changma moddheyo harap para jan hi, suro moddhe rajon hi tara, jemon mile bojong, gobor moddhe hi Changma ami honde dirgo sano gob. Omoitto gob de dirgo sano gob. Te rage je, te olode hi, siyene goppan hone siyen haram noi, i gom noi, siyen bojong. Aro gop siyen ekkan bojong ar. Haje te gom moddhe te nang rage je, dirgo sano gop. Te ei siyen gurinei te gop dibo. Te dengor moddhe nang rage je honna, Changma moddhe Nona Haji Deng. Te rage je de dengor moddhe bile te Nona Haji Deng, Changma jador moddhe agede. Te olode dengor moddhe de siyen nang rage je. Ei se hitte songsarot siyeni sele, siyeni je guri sele, ikkini jara bujibak, sotto dhormore bichchej guribak, kormo phol bichchej guribak, ei tara olode songsarot tara muri geleyo tara bojongan no guribak, ar tara goman guribak, ei muri geleyo sei kusolan tara nijeni oite jaioi. Ar jara bojong manuj, harap manuj, songsarot nuatte manuj, harap dusto manuj, ei sigun muri gele songsarot olode tara harap para age jan. Ei sitte tomar ei je otitor punyor phole bortomane manuj jibon peyo. Ar aro punyor phole Buddho sason, bhikkhu songho lagot peyo, kothin sibor danor punyo ham guri paror. Ei tomaro iyen jothesto olode manuj jibon ekmatro sarthok guribar uttom olode sujog ei manuj jibonan. Ei manuj jibonan jara nahi okusol ham gurinei, Ponchosil birodhita ham gurinei jara areba sei manuj jibonan olode pade huk agatte aro lab guri no pare. Ei olode sotto dhormoan tumi je adollo, sotto dhormo hi? Jiyo se rajyo sotto age, Arjo Ostangik Margo age, ar dukko mukti age, sei ar se sottoan olode, sei dhormo olode sotto, sotto dhormo ba dukko mukti oi pare. Buddho dhormoanot mukti age, jukti age. Ei sinitte, ei se sotto dhormo jara dole dale achoron guri pariba, tara dugot no puriba, tara sugot jeba, suk peba, hosto tara no peba. Sinitte Buddho jekkene jeda elo, sekkene Buddho jeda dakke hoi di jeye, ekta srabogore hoi dide, gada suri hoi dide, ei Changma duri hoi dingotte mui. Sei hodagan ora hoi dide, Buddho srabok hoi dide. Je manji dhormo goron, je manji sroddha loi goron punyo ham, ei sei gurinei, orthat hoda huri pelle mudi, jara nahi dhormo rokka guriba, orthat sotto dhormo jara rokka guriba, se sotto dhormo olode se manjire rokka gore. Sotto dhormo pali manji tara dugon no paro, hosto no pa, sari pai no ja. Sari pai dugot hi, je jagat gele kolpo kolpantore olode dukko pai, agunot jala pora hebai, jala sik gora hebai, ar agunot siga hebai, haba hebai. Ei siyan olode norok, ei sei norokko tara no pan. Ar preto ole dukko tara no pan, kolpo kolpantor uot habai, thei no pan. Ei uot habai thei pan, pet pora thei pan. Ei siyan olode peret. Ar osur hi, jatino sot somoi tara maramari, habahabi, hingse hingsi, ei siyani osur hulot tara jonmone dukko pan. Ar tijok prani hi, otto ek tengi, di tengi, ser tengi, nana batti tijok prani tara jonom lonei loi, otto baje dukko pan. Siyen guru sagol, emon sele mone, se dukkan upolobdhi oi, otto baje dukko. Ei siyani dukko no pan, jara sotto dhormo achoron guriba, rokka guriba, tara sotto olode dukko no pan, ar tara jidu jidak sat, gorot thadok, bare thadok, porbadot jadok, bej bidot jadok, jara sotto dhormo bicche gurinei achoron guriba, mada ugure ragiba, ei tara dukko no pan, duk no pan, ar tara moronor pore tara sorgo sugot tara jei paron. Ei sitte tumi ei ekmatro sujog durlob manob jinghaniyan sartok guribatte ibe upojukto somoy. Karon iyot judi ekka judi thebor thele manob jinghan arele ar bhobissoteni manob jinghaniyan thebode olode siyan olode nischit noi. Buddho hoi dijeye Anando Bhantere olode jara nahi hara okusol ham gurinei durlob manob jibonan arebak. Ei se Buddho upoma dide Anando Bhantere. Ektal olode sagor, mohasagor. Sei mohasagorot tolat olode ikko, paide olode ham dur. Sei ham durbo te olode 100 bojore ekbar gurinei sagoro tolattun ugure baja dibo. Ar baja dinedi se sagoranot bajatte ekko olode jungol, jungolot ekko hana age. Hotte Anando, durbo 100 bojore ekbar guri sagoro tolattun ugure baja dibo. Se durbo jungolo hanabot bore paribo? Bile bhante borana sombhob noi, bore nw paribo. Se jungolo ekka jagat nw thebo. Sagorottun uttorottun boyer ebo, duinottun boyer ebo, purottun boyer ebo, pujimottun boyer ebo. Ei se boyer ekka jagat nw thebo. Aro durbo han 100 bojorot ekbar guri dibo. Siyot hi hana bore paribo? Sombhob noi otte. Thik siyen hintu aro ekkan hotte, chesta gotte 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 je olode durbo bore paribo hanabo. E thik siyen, siyen sele ei manob jibonigan arini ari lab gorana homba agatte. Durbo jemon se jungolo borana agatte, ei manob jibono jara harap ham gurinei areba tara se manob jibon lab gorana durbo jemon jungolo hana borana agatte, thik siyen agatte Buddho upoma de. Ei sinitte ei manob jinghaniyanore ecche ekkena, helle ekkena, porsu ekkena punyo gurinei, dan gurinei, sil palinei, bhabona gurinei ba kothin sibor dano punyo ham gurinei, ade hodale heyedi, je jeni pare, je je juri pare, tenga loi, otto loi, toi heyedi, pani habinei, nana batte gurinei, punyo ham gurinei, olode ei se nije punyo upajon gurinei ecche ekka helle ekka, ei dulom manuj jingani sartok oi. Ei pholani hokke lab oi? Ei jonomot bile murinei muri sorgot gelegoi. Te sorgo a unnoto manot gele ei sekkenode ei punyo, sekke hi dette punyo phol noi, sekke punyo phul olode bajadette. Punyor phul sekke bajade. Karon gaj lagele 21 dine gulo hei no pai, age phul pudon. Phul pudi pudai sekke te gulo doron, sekke te he pagon te hebai. Ei iyot bekkun song sorgot jeba, manob hule jeba, ar duni Brahmalok jeba, sekke sibe hi, te olode punyo phul, punyo phul te suk bhog gorette. Te jekkene te ei punyo loi sere margo, Sotapatti margo, Sotapatti margo phol, Onagami, Sokradami margo phol, Onagami margo phol, Arahatta margo phol lab guriba, ei sekkene te dole dole te punyo phul, punyor phol ante te sekke bhog gorette, ei sekke lab guri pare. Ei se ei benne amar jemon manuj boro boro elo ikke nei. Prai lakhana ucit noi. Ta se hitte manuj haram duro ejon, aje dojjo sojjo an no thai, ta hiyo atteng sulai, hiyo durotto ejon, tara jeban noi. Hiye gari bacche thai, bacche jeban noi. Hintu je je hosto guri je punyo gocchon, se punyoan olode tara pebak. Pani dalileyo pebak, ar no dalileyo pebak, hintu ekkan tara punyottun tara olode bonchito onne. Je Buddho hoide seye dhormo dan, sreshto dan. Se sreshto dan dhormo danan olode je dibo tar birat punyo oi, tar mongol oi. Ar jara sroddha sutro suniba, tarayo birat mongol oi. Ei se hitte iyot do karon main olode dhormo hoda sunana olode uttom mongol. Karon Sariputro Bhante begottun bej gyani, Buddhor ogro srabok Sariputro Bhante ek kolpor moddhe ja jor dibo, panit hoi pudo bojjo, sonat hoi pudo bojjo, murode hoi pudo bojjo, tare hoi di pare, semba gyani. Se Sariputro Bhante te porjonto mohagini 1 lokko osongkho kolpo parami puro gocche. Onumotorsi Buddho bor magi, se Sariputro Bhante te porjonto Ochchosit Bhantetto dhormo hoda suni peye, suni peye te Sotapatti margo phol lab gocche. Te haje hitte ei dhormo dan, bachinik danor moddhe dhormo dan sreshto dan. Ei se danan olode je dibo taro mongol oi, ar je sunibo taro mongol oi. Te siyot haron dhormo danot tara bhante huni siyot te tara buji diba gom hi, bojong hi, hi gole punyo oi, hi gole pap oi, hi ham gole sorgot jai, hi ham gole norogot jai, main siyot ejede ottoan. Ei se hitte bekkan bejede te paro, main ajol olode sorokkan, sottan tara pele jano di, dojjo bara ode ode. Aja dhormo hodan ode uttom hiya. Ei dhormo hodan jara suniba, tara bujje dendi, porogalan ejondoi. A je hono ekku Buddho lagot tenebe, ba tar srabok songho lagot tenebe, je je dhormo hoda sunni, bhante unottun je dhormo hoda sunni, onitto hoda, dukkho hoda, onatto hoda sunni, nam rup hoda sunni, ar Arjo Ostangi margo hoda sunni, se rajyo sotto hoda sunni. Ei siyeni te bujjodonni. Te jekke se hoda ekkere sunibo, Buddhottun ba tar srabok songhottun, ei se suniboyo, bujo guri te, se sanskar bajei dinedi, se punyo te, oi margo phol lab gotte, lab guri paron. Ei se ujukto olode dhormo hodagan sunana, ei siyen olode tarar main siyen olode ajol punyottun dhormo hoda sunana, se punyo tara bonchito ojannoi. Jara jano tara. Te bad bagi jai hiju punyo ham gurilak, jibodano moddhe ben bunilak, pani habelak, bhat rani habelak, ar Buddho ki, dhormo ki, songho ki joy joy guri sibor gurilak. Se punyo ani olode je olo tara pebakkoi. Ar pene pe, hintu pani dali nei bili, pani dalana no dala ekmatro siyen nijo mon chitto hoda oi. Pani dhalileyo se punyo to pebo, siyen je suddho oi. Ar pani no dhalile siyen suddho obo na osuddho obo? Oi upasokko je te je se ekkan hoda hoi, siyen hoye, mane ta dharona mote pani no dhalile se punyoan suddho sangho no, olode no obo, te siyen je hoye. Hintu siyen olode suddho sangho pani dhalok no dhalok, suddho sangho obo ba pebakkoi. Ekkan olode hi, ui te je hodan hoye. Hintu judi otidor judi ama tomar giti bere tejannoi lokkho kolpo jormo jormantore hudum ittu hudum muri jan, ei se punyo pholani giti berede judi thele se punyoni tara lab guri no panne. Bili mor giti age, mor muri jeyegoi, muri jeyegoi giti pherot loi jeyegoi. Mui jodi pani dalong, sekke thakke se dana suddho sangho no obode, te se pholan te no pebode. E sitte olode, e sitte olode suddho sangho thakke no oide. Hintu ui pherot tutte, giti pherot ejonno se dana pherot no pebode. Ui jibe dan gojje, te se pebo. Uccharon no hole pani no dalle, hamakkai jodi giti pherot pan, nijo e siyeni no pan oide, e thakke no oide. E sitte, siyen olode, te dan guro, ui pani dalo, no dalo, se dan guro je pebo. Ar olode je hosto goccho upasok upasika, ecche ret tubo, ar sechchasebok bahini, aro nana babotte hiye di, mone di, hoda di, je jiyan pare, jiyan je jiyan dege, siyan ade hodale punyo ei haman goccho. Aro kothin sibor dan, hode kothin, ar se punyo lotte kothin lage, kothin. Ekjone dijone no pare, ar sot manje no pare, aja se punyo ama gotte. Sot sot manuj, aja manuj lage se punyo gotte. Je boyot age, Visakha te kothin sibor dan gocche. 1 crore 24 ghonta sudo hadi ben bajinei kothin sibor dan gocche, bhikkhu songho dan gocche. Te hi gai gai gocche, teyo gai gai no gore. Hitte te gai no gore? Aro Visakha, tar sangho bhongo agon, tar das dasi agon. Visakha, tara bana 14an, tara 14an adam Visakha te olode tara pale na. Ei 14 adam tara goda bekkune tara ja lage tara sinore pale na. Te siyot do ullek nei, bekkune bol donni hintu te gai je no gore. Tara bo manje bol dibeyon. Visakhare se punyogan gotte. Hitte ei kothin sibor dan. Mor tenga agon, koti tenga agon, mottun ole mone hoi kothin sibor dan gurim. Hintu mui no parim. Hiya, mottun jono samortho lagibo. Ar manuj lagiba. Aro manuj pelung. Sot sot, hajar hajar manuj peyong. Aro jodi hi hoi jodi bhikkhu no than, sekke guri parim kothin sibor dan, no parim. Ei sitte ei sombhob noi. Hitte ekjone guri no pare, tenga thele guri no pare, ei kothin sibor dan. Hode kothin sibor dan. Se haman gotteyo kothin. Hitte ei punyo pholano emon pai, se bade kothin sibor danor moddhe jara sibor dan guribak sekkene ei se sibor kothin sibor danor moddhe gonyo oi. Hitte sob saite ei kothin sibor danot jara sibor dan guribak, siyen bej olode punyo jai oi. Se ageni jai ju tu sibor dan gor, je punyo oi. Hintu sob saite ei kothin sibor dan majjo sibor dan gorle sekke bej olode punyo oi, kothin sibor dan moddhe gonyo oi. Ei sitte, hodai gonyo oi. Ja hiju punyo goccho, ecche otite goccho, ecche goccho, ei hoda mane ei punyo loi toma manob jingani sarthok ok, manob jingani bale dok, ar ei sama dokken guri tomar ei punyoni loge loge tene manob kule ele sreshto manob, debo hule gele sreshto debo, ar seje meje ei punyoni bekkani joma onei oi. Je ja gele jormo no pai, pire pire puri no pai, muri no pai, sei jagat je paro, ei ashirbad dinei mo dhormo hodagan iyot tha guri ragilung. Sadhu, sadhu, sadhu. Shraddhaban punnarthi babe.